til að segja okkur frá því þegar stýrin hérna festust hjá þér, hvernig aðdragandi var að því? Já, svona í fljótu bregði þá vorum við að fara á DC-6 bíð til Nassasvok og í þokkalegri spá og en síðan hefði veðrið snar vestnað á leiðinni eða vorum leiðinni þannig að við hefðum bara hugsa okkur að koma svona í ganglata að bara beint inn bakturnar en í Nassasvok var orðið það láskíað og hvasst að það var farið út á semiótak og gert það flug svona í talsverið ókýrð en þó ekki neitt svona sem við ekki vorum vanið þarna nema það kemur allt í einu mikill slingur á vélina og hún fer í vinstri beygju sem við náðum henni ekki út úr og beygjan jókst þannig að til að ég held að það hef verið þrisvar sinnum að hún datt á vænginn og þá konum við ljók hverslags öðlingsflugvél DC-6 BVR því að hún rétti sig við í öll skiptin og ég held ég megi segja þrisvar sinnum sem þetta skeði sko og konum svona kannski óþægilega nálægt jörðinni í síðasta skipti en þá allt einu losnaði við stýrin. Og ég man svo vel eftir því að við vorum allir þrýr í vélamaðurinn líka að reyna að beygja henni. Þá small hún yfir til hægri sko og við heldum að þá væri eitthvað annað að ske. Sem betur verið reyndist nú ekki rétt og síðan flugum við henni upp til Straumfjörðar og lentum þar. Og hérna, höfðu stýrin bara frosið? Nei. Eilirónin á, eða hallastýrið á hægri vagnum. Festingin sem að það var teitt sem fór yfir í stýrið. Eitthvað móstykki hafði brotnað og teittnin hafði dottið niður og stungist á inn á milli rifjana. Satt þar fastur. Já, þannig að þið hafði bara klippt hann þó í sundinu áfengjum? Já, það er að veit held ég engin hvernig hann losnaði og af hverju sko. Var ekki Gunni Valdkvæði með stóðan ekki upp á stýrinu? Jú, hann stóð upp í sætinu og með aðra löppina bara á stýri til þess að reyna að sparka því, þannig heyrði ég sögum. Jú, jú. Þetta hefur verið mjög mikil átök. Já, þá voru allir bara með það sem þeir áttu til. Ég veit nú ekki hvað réttir í þessu, geirlendi nú þess en það sem að vélamaður flugvirki sagði mér að það hefði brotnað þarna eitthvað sem kallast belkrank í stýrinu og sennilega hefði Gunni og þið með ykkar átæki brotið það til þess að fáðu tilbaka. Já, hérna, ég man nú alveg hvernig þetta lítur út, þetta var nokkuð svona stórst tekki sem að tengdi þennan þessa stöng við alla stýrið og þetta stekki var með stóru gati til að létta það. Og þar hefði það brotnað, sko. Það var nástaðan verið því. Þetta hefur verið ljótt á meðan að þessu stóð, ekki? Já, það var svolítið og svolítið langur tími líka allalega upp til Straumfjörðar, sko. Já. Af því við vissum ekki hvað hefði skeð, af hverju þetta. Já, þannig að þetta er þess að geta komið fyrir aftur. Já, þess að geta komið fyrir aftur, sko. Eða voruð ekki með fulla vél að farþú? Jú, fulla vél að farþú. Hvað tókum margir að farna þessi? Hvað, hórumlega 80?